dua ilmu yang paling mahal di dunia ini. Yang pertama adalah ilmu tahu diri. Dengan ilmu tahu diri, kita bisa menyadari siapa kita, dari mana kita berasal, seperti apa kita, dan apa tujuan kita. Yang kedua adalah ilmu tahu batas. Dengan ilmu tahu batas, akan menyadarkan kita kapan harus berhenti, kapan harus pergi, dan kapan harus kembali. Tahu diri dan tahu batas akan menjaga kita dari kesombongan, serta mengajarkan kita untuk menerima sakit hati yang sangat dalam.